Anga nang·koba aha dakgipranjakna minaha. Rongsa aski gita jattangni mikkingna. Nang·ko mande dakgipa Isolni rasongna tangan knama teng·suangenma. Teng·sua jatni rasongna, teng·suatkubo suang jakpao, jangchi utongesna, suangkubo. Na, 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 na. A·chik songo nangenga, jat nang·ko ma·ringenga. Anga All Khasi Hills A·chik Federation-ni President. Da·o ia Chitokgre songona, da·o ia COVID-19-na lockdown-ko a·gilsak gimikko on·engon, iako maniengon mai obostarang ong·achim iarangko sing·e sane nina gita, sandie nina gita chinga da·alo ia Chitokgre songona re·jok. Ia Chitokgre songni nokmarangko aro songni manderangko gronge, anga sing·anirangko, bisongni mai neng·nikanirang dongachim uarangko sandie nina gita anga da·alo re·baa. Anga da·o nokmako sing·e nigen, nokmao ia bisongni songo mai neng·nikanirang dongachim uarangko anga da·o sulsul sing·e nianggen. Acha, ian Chitokgre songba mo? Oh, ian Chitokgre. Chitokgre songni na·an headman ma? Oh, headman. Mai mingachim nang·ko? Angkode Adrian S Sangma. Acha, acha. Acha, indakemina ia lockdown, a·gilsak gimikko lockdown, da·o COVID-19-na lockdown on·engon na·song songoba gimikan manitokengama? Maniengama. Nokon ong·katna man·ja, darangba. Bajaran tina man·ja. Acha, ini gisepen na·songni songo noko sorkarirangoni ba block level-rangoni na·songni songona re·baenba nirok sandianirang dongan dongja? Darangba re·bae nirok sandie dongja, aro minister-ni gitaba dongja, aro government side-ni gitaba mamung dakchakaniba dongja. Acha, MLA-ra sani area ga·akachimera? MLA de Ranikor constituency-ni area ga·aka. Mai mingachim? Chris Marwein. Chris Marwein, no? MDC-ba bian? MDC-ba bian. Acha. Inda mirong chirongrangko da·o ia COVID-19-na sualna gita da·o lockdown mitima manderangni neng·nikanirangko sualchina gita sorkari samachim iarangko da·o dipet na·songna sokbaarang dongama dongkuja? Dongkuja. Dongkuja. Da·ode indakode mai dake na·song cha·enga ringenga? Da·ode, da·o dipete chinga inja BPL mirong bilalrangni ra·bae palako urai cha·uni mamung kamko ka·ja aro mirongkoba man·kujaenga. Una agre songo noko saa jomarangde dongjama? Saa jomarangde dongja, dongade. Aro gipin a·songrangchi, gipin state-rangnichi re·anga doangarang dongama dongja na·song songo? Dongja, uarang. Re·bagipaba dongjama? Acha, DC-ni mande aro ba MLA-ni manderangba re·baeming na·songchiko list-rang ba songni nokni jende neng·nikako man·enggiparangni list-rangko maba a·mangarang dongkujaengama? Mijal Sombal sal 10:11 baji somoio MLA-ni manderang re·bae list-rangko ra·ade ra·achim, songo 200-ko gile, da·onaba mirong sokatja. 200-ko gilanga. 200 list-koba ra·anga. Ra·anga, list-koba ra·anga. Ua gile ra·anggipa mandekora mai minga? Uade Lipson minga, saksakode Sukanto mingana. Acha, acha. Ua bisongara uko ra·angemingna bisong an·tangna gnangma ma MLA-ni watatana? MLA-ni through-ni aganade agana bisong ineba kobor dongja da·onaba. Acha. De, mitela, ia bisan na·simangni iani gimin aganchakanina na·simang sakantiko mitela. Bera, mai rakbasa? Na·kam su·a. Na·kam su·a. Oe. Ia, antimang bajar antirangora maiba facility-rangko man·jaengama, mamung necessary commodities-rang dongama dongjaenga da·o? Da·o namen bajar, municipal bajar namen neng·nikaniko man·enga. Na·kamba man·jaha, alurangba man·jaha. Da·o ia noko na·kam su·gipako angni ripengskarangna anga on·e cha·enga. Oh. Ina da·o iko, inoniko tongsa stonge atgen. Jimangna. Oh, ia maiba nang·ni noksulrangna. Oh, noksulrangna. Oh. Indakode na·ara baita sal cha·gen ia tongsa ra·rikgipakora? Ia tongsa ra·rikgipako anga jasarang cha·gen, on·tibrak on·tibrak skiemna. Dakemna ia Ganganagar songo government-ni gita maiba facility-rangko man·ahama na·simang? Chinga mamung facility-ko man·ja Ganganagar songni gita, jekon agangenchimode merongrang sualani dongja, relief fund-rang dongja. Andake dingtang dingtang me·su samjakrangkoba man·ja, dalrangko man·ja, chinirangko man·ja. Indiba news-rango nikani gitade, government-de an·chingna ia kangal cholgrirangna, hajira kam ka·e cha·giparangna, jerangan service dongjachim, uarangnade dingtangmancha government chamaha inede knaa. Indide na·songara maike da·ona ia indakgipa necessary commodities jekan pring antam cha·ani bosturangko da·ona man·kujaenga na·simara? Oe, chingade ikode maike agangen, chingade iani giminde chingade ma·sijok chinga public-rangde. Jekon aganode local MLA dakgiparang, aro indake ia local leader dakgiparang, iarang mamung issue ka·jani gimin chingade mamungko ma·sija, da·alona mamungba chingnade mandapani ba government-ni gita chingna mamung on·anirang dongja. Aro namen neng·nikanirangko chinga man·enga. Ia songkon donganako. Ini headman-de na·an ma? Headman-de Eberson Ch Maraksa. Na·a indakemna ia songni na·aba senior citizen saksa mo? Aro angan Ganganagar GUP school-ni angan assistant teacher. Anga Moheskhola bajarni anga president ong·e, anga indake bang·a manderangna anga indake aganenga, ue, da·alo ia COVID-19 COVID-ni gimin da·alo lockdown-ko ong·atani bidingo, da·alo sal 21-na kingking lockdown-ko ong·atani kosak gimin, da·o chinga Moheskhola bajaro namen neng·nikani ong·a, maina merongrang, attarang, dake dingtang dingtang nanggipa mandeni jakkalna, salantio cha·e mandeni janggi tangna nanggipa cha·anirangba chinga ia Moheskhola bilwilao donggipa manderangna short ong·aha, dongjaha. Uani gisepon chinga da·alo dipet ia Moheskhola bajarko chinga namedake maintenance ka·enga, namen chinga kam ka·enga, maina ia namgijagipa sabisi, COVID-19 sabisiko chelchakna gita chinga da·alo ianon chinga bajar committee-ni manderang apsan nangrime aro dingtang dingtang songko nokko dilgipa songni nokma sordarrang baksa chinga nangrime chinga iako chelchakna gita chinga rakken chinga kamrangko ka·enga aro mikkangchiba chinga ia kamrangko ka·angkugen. Indake da·alo bang·a public-rangna chinga mikrakatanirangko on·a, aro chinga indake da·alo chinga circle-rangkoba chinga saldawile on·a. Jedakode saksa koros ka·ani ja·mano sakprakprak dake re·baenba dokanoniko nanggipa bosturangko koros ka·e cha·na gita chinga circle-rangkoba sale on·a. Uni gimin iako darangan follow ka·pachina gitaba chinga sakantinan chinga agangipatanirangko on·a. Aro indake mikkangchiba chinga rakken ia namgijagipa sabisiniko naljokatna gita a·dokko, chigako aro bajar area-ni donggipa manderangko naljokatna gita chinga rakken kamrangko ka·angkugen. Indake da·alo ia neng·nikanirangko chagrongna·angoba chinga cha·agri, ringagri, chinga bajar antio chinga ration mamingba cha·anirang dongjaoba chinga da·alona kingkingba chakchikenga. Iani kosako government chingna mai dakchakanirangko on·gen, chinga iako uisamsoja. Uni gimin chinga okgimik ku·gitchu chakeba chinga ia namgijagipa sabisiko chelchakna gita chinga rakken kamrangko ka·enga. Chinga tosenggipa sakantiko. Rongdengri songoni nokma ong·a. Chinga corona virus ong·ani gimin government-ni ge·etna gita chinga nokrango chingni songni manderang indake nokon napen dongtokenga. Uamang kamrang ka·ja aro uamangko kamrang ka·na aro indake bajarrang nokgimik gimik dake re·narang chinga uija. Indiba da·alona kingking chingni songona government-ni maming relief-rangni gita maming cha·ani ringani chingni area-ona da·ona kingking ra·bakuja, nita salrang ong·pile banrangko chinga manie dongenga. Indiba bajarrangoba chinga merongrangko man·jaenga aro man·genchim ong·oba damrang bilongen rakaha, uarangko chinga kangal cholgrigipa manderang bree cha·na namen neng·enga. Indake bajarrangba somoi gita kulija, kulina man·ja, maina gimikkon beng·ani gimin, gimikkon niamko manie dongtokenga. Indake an·chingo cha·ani ringanirangna namen neng·nikenga. Maming me·surang dongja, merongrang dongja, government-ni maming dakchakanirang, nida sal ong·pitonaba da·ona kingkingba dongkujaenga. Sal 14, maba, ia tarik 14-ona ra·doaoni bang·jajok, da·o salsa salgnisanjok, indakoba chinga pangna merong gelas 2 cha·gipa, gelas 1 gita indikesan cha·enga, gelas 5 cha·gipa, gelas 3 indikesan cha·enga, indike chinga cha·anirangko suk ong·e cha·na gita man·jaenga. Aro attarang. Dongja, merong dongja, atta. Dake nanggipa jekai na·kamrang, karirang. Mamung dongja. Uarangba dongjahamo. Unigimin da·alo chinga ia ration-rangko ra·bana gitaba chinga neng·nikenga. Mainanoba ia ration-rangko ra·bana chinga chel·a Turarangonikosa ra·bana nangengani bidingo, da·alo gari gorarangni bidingo neng·nikenga. Unigiminsa da·alo ration-rangko ra·bana man·jani giminsa chingni Moheskola bajaro maming merong, atta, chini dake dingtang dingtang mandeni salantio nanggipa cha·anirangkoba da·alo man·na neng·engaha. Headman de na·an dona? Oi, mister, angan headman gora bisongni de. Mai mingachim nang·ko? Angni bimung de Bikas Banai. Indakemang nang·ni songo baita household donga, population donga, aro unbaksana nang·ni songni manderang mai dakgipa situation, da·o ia situation nokningoba jekon COVID-19-na lockdown ong·ani somoio neng·nikanirang dongama dongja, uarangko na·a talatna man·genma da·o? Oi, man·gen, on·titi. Talatna. Uan angni bimungko aganjok. Aro anga saksa primary teacher, assistant teacher-ba ong·a. Uni gimin angni songni population de, household de 57 donga. Aro population de 265, bas, 267. Oh, 256, sorry. Uandake mena ia kobor, COVID-19 ba ini corona virus mo, jekon agane. Ini gita je lockdown-ko on·aha. An·chingni, an·chingttamde batangjok lockdown-ara. Uni gisepon dingtang dingtang neng·nikanirangde man·engjok angni songni manderangde. Mongsongbate salantin hajira ka·e cha·giparang. Sabarade noko merong dongja, sabarade na·kam jarim dongja. Uandake problem-rang face ka·enga da·opete. Aro sabarangde da·nang kam ka·na uanaba ong·katna man·jaengjok, sabarade okumu chakenga. Bajare anggenchimoba, da·ora bajaroba kra gita me·su chongjamrangko man·jaenga. Uni bidingoba dingtang dingtang neng·nikanirangko man·enga da·opete. Aro uandake mena chinga baditana man·a krenga uni jokna man·na gita. Mai dakode an·ching ia saoni najoke dongna man·gen. Ua dingtang dingtang scheme dakaniko anga songni manderangna on·enga, agantokenga. Aro dingtang dingtang nike medical department-ni advice gitaba anga songni manderangko nama advice-rangko on·enga. Una agre anga an·tang songni headman ong·ani gimin, songni gimin anga an·tang batiba changde list de on·at man·jok. Dealer gitaba, indakemina an·chingni police DC gitaba, supply inspector gitaba watgen ine knaemina anga unonaba lekka watahachim. Mongsongbate population list. De da·onaba kingking mamung kobor sokbakujaenga, ba man·kujaenga. Basakona man·gen ukoba uikujaenga. Nio man·gen inesa kajongsue dongenga da·opete. Songni headman de na·an ma? Oi, anga Moheskola area Kampudi songni tangna headman. Indakemang ia lockdown-ni somoi mitingo na·song iano gimikan lockdown-ko manichakema? Oe, government-ni aganani gitasan ong·aigija, an·tangtangna simsakani gita chu·gimik songko nokko simsakani gita dakenga. Acha, sal 21-na lockdown-ko on·engon iano nang·ni songoni nokoni maiba neng·nikanirang dongama? Oe, ia chingni area ba ia song jolode manichakgipade dongja. Gimikan game salanti dangdike cha·gipa manderang ong·ani gimin neng·nikanikode man·enga. Acha, government side-oni block level ba DC side-oni manderang re·baemung na·simangni list-rangko, songni nokni population list-rangko ra·angarango ration-rang, relief-rangko da·ona kingking sokbatarang dongama dongkuja? Oe, ia nang·ni sing·anina angni aganchakanide indakesa ong·aigen. Da·o sal 21 lockdown-ko ong·atanio gimikan noktangtango napchi done mamung kamrangko ka·e dangdike cha·anirango namen neng·nikaniko man·anio government-ni gita baditaba changrang songni population-na gita research ka·emung gimikon departmentally watjok. Aro da·o dipet mamung government-ni gita dakchakani dongja, da·o dipetko man·kujaenga. Da·al bata 7 tarik ong·ahamo. 7 tarikona kingkingba da·onaba mamung dakgipa sorkarini dakchakanirang da·ona kingkingba re·bakuja. Indakema list mangmangkoba ra·angna gita aro nirok santina gita ua health department-ni aro MLA-rangoni, MDC-rangoni watatgipa manderangba sokbarang dongana dongkuja? Da·o dipetde MLA-ni gitade, an·chingni Ranikor constituency-ni MLA-de da·o dipetde indakgipa list-rangko am·a dongkujaenga. Indiba dingtang dingtang NGO-rangni gita da·o ra·angarangde dongaha. MLA-kora mai mingachim ia area-ni MLA-kora? Pius Marwein. Pius Marwein, no? MDC-ra sawa? MDC bian ong·enga da·o Pius Marwein. By-election-ni ja·mano bian ong·enga. Acha, una agre ia songoni nokoni a·palchi donggiparang, re·baarang dongama dongja, gipin state-rangchi re·angarang da·o dipet? Ua da·o dipetde a·palchi re·angaba dongkujaenga aro gipinchi da·o songadam ong·ani gimin chel·gipa biaprangchi donggiparang dongja, re·bagipaba dongkujaenga. Una agre songo noko saa joma dakarangde dongjamo da·o dipetde? Da·o dipetde Nokgipani ka·sachi mamung saa jomarangkode man·kujaenga. Unbaksana simsake donganiko da·o dakenga chinga songni. Una agre songo noko indake dingtang dingtang neng·nikanirangna dakchakanirang sakgipin iarangoni, dolrangoni, NGO ba dingtang dingtang organization-rangoni dakchakanirangkoba man·arang dongama dongkuja? Da·o dipetde ia South West Khasi Hills, da·o bon·kamgipa, da·o South Garo Hills aja area sambao donggipa chinga ong·enga. Da·o dipetde itchapakde sokbakuja indiba chinga South Garo Hills-ni samba grek songsul noksul donggiparang baksa bisongni dakarikako nikrike nio, bisongde da·o dipetde dingtang dingtang department-ni gita dakchakanirangko chakgittamrang ong·engaha, jekai MLA, dakemung dingtang dingtang mondolini gita, aro dingtang dingtang dakchakanirangko chakgittamrang bisongde sokbaenga, indiba da·o chingonade changsamangba mamung dakchakaniko man·kujaenga. Acha, dokan bajalrango me·su samjak ba merong dakgipa salantini nanggipa bosturangko ra·baarangba dokan bajalrango dongama dongjajok? Oe, ia da·o dipetde bajal sepang ong·ani gimin, bajal committee-rang baksa area-ni bang·gija chanchiani dakarangon chel·achiko ra·baemung indakgipa bosturang aro mande re·a doanirangko bon ka·ani gimin, an·tangtang neng·nikaniko man·enga, indiba an·tangni simsakaosa ong·enga, indaken de neng·nikoba janggi tanganiko da·o, indaken janggi tangenga. Bajalrangoba da·ode me·su samjak ina gitade da·ode da·o donganggen. Songo nokode indake da·ona kingking ia lockdown-ni gisepo okamo chake dongarang, merong gri, chirong gri dongarang, dongsranggiparang dongama dongkuja? Oe, mija ia lockdown ong·atanina dingtang dingtang government-ni uiatanina, chinga adita discipline-ni gita tom·eming songko nokko ma·siatani talatani, ma·si talatanio, unon talat man·aha. Jekai da·o neng·nika somoio badiaba nokdangni maiba neng·nika ong·ode aganpabo, pring attam dongja chongmot ong·ode chinga jekoba songni nokni gita chanchi jekoba dakgen ine chinga da·o government-ni dakchakaniko nichaksoan baksa, chinga baditana kingking amchakgen, songni nokni gita bisongba ma·sia. Acha, sorkarini dingtangmancha state government aro ia district council-rangni gita aro central government-ni tangka paisa changnatanirangko na·simang news-rang gita, iarang gita chinasorang niksoanirang dongama dongja? Oe, news-rangko sakantian, salantin, ia kenbegnigipa sabisi ong·ani gisepon salantin niengon dingtang dingtang koborrangko man·ani gisepo, oe, badiaba jekai MLA-na baditako chama uarangko chinga gimikon gimik ma·sia. Ma·siade ma·sienga. Indiba da·o dipet mamung iani gimin action dongkuja. Dakchakani dong. Dakchakani dongsrang. Acha, acha. Mitela, ma, nang·ni nambegipa aganchakanina. Mite nang·ni.